Bon bini serka nos na Ministerio di Hustisia pa ku e logro grandi den kuadro di un tema prominente den hustisia i tambe Reino, esta kombatimentu di trafikashon i eksplotashon di hende. Awe tardi nos ta lansa e website di trafikashon di hende ku yama Human Trafficking Prevention Kòrsou. E website su meta ta pa duna informashon tantu na pueblo komo esunnan vulnerabel ku por kai den gara di e malechornan ku ta hasi mal uso di nan. Kiko esei ta nifiká? Den e kuadro aki mayoria parti bia ta ku e hendenan ku ta e malechornan ta hasi mal uso dor di buta e hendenan aki hasi sierto trabou ku nan no ke i ta buta nan bou di preshon pa hasi esaki. P'esei nos a pensa ku pa nos yega mas mihó na nan, nos lanta un website kaminda nan poña tur e informashon nesesario kaminda ku nan por, si nan ta haña nesesario tambe, hasi denunsia. Den e website aki lo tin tantu polis su number, number di slachtofferhulp komo e number di taskforce kaminda ku e hendenan aki por akudí na dje. Sinku, kuater, tres, dos, unu, sero. Sí, mi ke yama hopi danki na e task force bou di guia di señor Marchena. Mi ke yama pueblo di Kòrsou tambe un pabien pasobra nos no ta realisá kon importante ta e lansamentu di e website aki di tráfiko humano. Internashonalmente tur pais ta wòrdu monitoreá kaminda nan ta wak ku sikiera e pais ta tin un website kaminda ta duna informashon i tambe duna e espasio nesesario ku bo por duna tip, keho, tur esakinan pa loke ta trata loke bo sa di trafikashon humano. Trafikashon humano ta algu ku internashonalmente ta kondenabel i nos pais tambe e ta wòrdu kondená. Tin diferente kasonan kaminda korte a dikta sentensia despues ku un bon investigashon a wòrdu hasí. Anto esaki e wèpsait aki t'ei pa sigui engrandesé tantu na dunamentu di informashon i tambe na yega pa stòp esaki riba nos pais. Na final mi ke yama un hopi danki un bia mas na e task force, sigur bou di guia di señor Marchena i alabes SG señor Lai ku esaki anto pueblo di Kòrsou bo por ta orguyoso ku bo tin bo website ku ta atendé ku tráfiko humano.